Hai cewek, assiassengki rolong eh. Kayak biasa kuliah ini. Di mana, di? Saya juga kodong eh. Oi, apa aseng antu muso'na he? Nikajili-jili kamma, nita'bisi-bisi kamma, apa are angngundangki, nakipusu-pusu kamma. Anne nakke kupakamma, kucini'mo lalang kase, o ero'ka assiasseng, kere balla'nu pammantangi. Iya, Di, itu yang di dalam kase kah, Di? Yoi. Emang gue pikirin kamu semua? Eh, bahasa Jakarta, eh. Aduh, tu panampu jaki kapang. Kamma tojenna. Nakke mantang ri panampu, lorong 165. Punna kamma injo paleng, kusiampi balla' dudu. Nakke sanna'mi rannuku, siasseng artisna pannampu, ia lolo kanang-kanang, ilalang bongol lili'na. Alle cappu kanukunnu, tanipussarang gayanu, ikau tau daeng ngunjung, serupa kamili-mili. Eh, nisseng ja kana tu pannampu mapa numae kana? Sorry, nah. Aku balas terang gitu loh. Pakai balas terang. Balas terang, balas terang.